Cercavo un mare calmo e ho trovato te Col vento così forte Non dirmi buonanotte Soltanto per stasera Soltanto per stasera Soltanto per stasera Soltanto per stasera live in apartment here the kids bedroom you and Alexander this is the bathroom did you insert the kitchenette and let's go check out our bedroom outside the yard you guys like it yeah all right so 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 look at this place isn't it awesome he's like the cow house you hot you hungry time to eat now so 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 can you hear the music the sunset you want to go in the water tomorrow oh Mamma Sharks Mamma Sharks Oh no! Sì, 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 Sì. Succa! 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 E qui siamo, back to our bungalow. It's night, danced. È quasi 11. Sì, è 11. Questo è proprio super awesome. Vediamo se la fonte? Non so. Oh no! È off. Succa! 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 Succa!